yam uas peb pom tas los no kuj yog ib yam uas xwm txheej uas tshwm sim tshiab tshiab nyob rau hnub no yog hnub tim 5 lub 10 hli 2019 no yom, nyob rau Npab Phoj Mab Nis, Mws Nab Npab, lub xeev Luam Phab Npas yom. Xws li yog Suav tua pob zeb nyob rau ntawm lawv lub hoo nkas uas xi mas yom, tab sis mas zaum no yog ib zaum uas txawv tshaj plaws li rau qhov tias lawv tua laj npawj loj tshaj plaws li no ua rau uas cov pob zeb tawg siab heev mus deb ntau kilomev heev na, kav tias 4 5 kilomev ua rau uas vaj tse puas tag, tej xyoob ntoo dav tag yom. Tsis tas li ntawd xwb, pob zeb kuj tseem vau los tais rau tib neeg tuag thiab muaj tib neeg raug mob ntau heev. Li ntawd sij hawm no lawv kuj tseem tsis tau paub tseeb hais tias yog vim li cas lawv thiaj li tua pob zeb li ntawd thiab, thiab tsis tas li ntawd vim li cas lawv thiaj tsis ceeb rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub, thiaj li ua rau kawm hej kas uas muaj khuam xab xoom vun vais li tam sim no. Li ntawd tam sim no tsoom fwv tab tom tshawb nrhiav hais tias yog vim li cas thiab lawv mam li coj los ceeb qhia rau ib tsoom pej xeem sawv daws tau paub. Cov uas dawb paug nyob rau sab tom hauv ntej nej pom koj puav leej yog cov pas moos av thiab cov pas pob zeb uas thaum lawv tua nplaum es tawg los nco pas los tsaus huab nti li ko xwb, yeej tseem tsis ploj li rau qhov hais tias lawv lub nplaum ntawd nws muaj khuam pheej ntau heev. Tag nrho cov vaj tse nyob ib ncig ze ntawm no puav leej puas ntsoog tag ntau heev li, tsis hais tej tsev pob zeb, tsev ntoo, tsev av, tsev dab tsi los yeej puav leej puas ntsoog ntau heev rau qhov tias cov pob zeb uas ya tuaj ntawd yog tib co pob zeb loj loj thiab pob zeb tawv tawv nyob rau hauv qab roob tawg tuaj xwb yom. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus kuv yuav coj peb mus mloog lawv sib tham thiab yuav coj peb mus saib txog txhua yam hais tias zoo li cas, coj mus saib hej kas tuaj ceev ze ze yom. Thiab tom qab uas tsoom fwv lawv tau tshawb nrhiav tau pom qhov tseeb lawm kuv mam rov qab coj los rau peb saib hais tias qhov tseeb yog vim li cas thiab Suav thiaj li tau coj los tua pob zeb li no ua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau txoj kev kub ntxhov li no thiab. Txuas ntau nyob rau lub zos no kuj yog peb cov Hmoob yog cov coob tshaj plaws uas tau raug kev kub ntxhov li no yom. Ho tsaug cov ntoo nram tas na. Tsaug ntoo nram no yog. Pob. Tsis tsaug neeg ua tsaug. Tug ib tug tod na. Hmoob los? Neeg laus na. Pob, haib tiag tiag. Sab kab xim toj qhov kiag. Pob, xub plaws li. Puas tas nyob tim hav qaib muaj ceem tiag tiag. Pob, tej pob zeb loj mus puag tim los na. Cov tsev no yog cov lab npawj xa pob zeb los tsaug no cov tsev no na. Muaj ceem tiag tiag lawm cov tsev no na. Pob, muaj ceem tiag yog. Qhov no yog tsua ntsawj thiab pob zeb tsaug yog. Peb cov nyob deb deb puag tim hav qaib es twb ntsawj peb muaj ceem a. Lawv txom nyem tas lawm, tsaug no sab tas lawm. No tsaug kwv tij Hmoob xiam nram no na, nram qhov chaw nrad kuv tsis tshua tau luag thiab kuv nyob deb deb saib xwb, kuv kuj tsis kam mus ze ze na. Tsaug lawv tsev neeg kuj muaj tug xiam lawm thiab na. Ntshe lawv kuv tshiab tshiab kuv nyob deb deb saib xwb na. Cov Hmoob tuag cov hav ntoo lov li no, cog cov tsev piam no, tej tsev no ntuag tas, tsaug li no tas lawm. Txhob nyob ze, nyob ze kua muag los, nyob deb saib xwb. Kuv nyob deb no kuv twb yuav quaj nrog lawv. Nej tsis tsaug cas as? Tsuas nej tsis tsaug cas as nej cov tij, tab sis qhov no mas nws tsaug los ze pem no ne. Tab tuag tsawg leej qhov ntawd? Koj kom peb xauj na. Tsaug leej twg? Leej twg poj niam na? Tsaug kiag plab los? Pob zeb ntoo los dov tsaug yom. Ntsawj, qhov ntsawj muaj tseem tsaug yom, qhov qhuav yom. Kuv twb nyob pem no kuv twb hnov lawv quaj quaj kuv twb yuav quaj nrog lawv. Nrog lawv tu siab kawg na, tsaug plab to tas kuv tsis tshua tau luag kuv tsis kam mus thaij ze na. Tig los txog tsev kuv mam muab rau nej saib. No tuag kiag ib tug ntawm no na, peb cov Hmoob no. Koj saib tas. Tej tsev hoob nab no piam tag li lawm. Cov no ntshe yog ntsawj xwb, cua ntsawj xwb, lub yeem ntsawj xwb cov no. Tab sis cov pob zeb tseem tha ma da xwb, qhov no mas yog ntsawj xwb os. Peb cov nyob puag tim ub twb ntsawj peb muaj ceem luaj lauj. Mas cov no nyob ze ne, ces qhov no lub ntsawj xwb os. Yog cov pob zeb poob ntau mas cov tsev tshab tas li os, tab sis pob zeb poob tsawg tab sis lub yeem ntsawj muaj ceem xwb. Suav tsuas no ua no, xyov Suav yuav them cas. Tab sis tsov tsis tom tsov. Koj ntsia Nplog qab hais, peb cov neeg xiam no poob li thaj tsam 50 lab 40 50 lab tas tiag tiag li. Tsov tsis tom tsov ne. Piv xam no lawv tso kiag Nplog hais ces Nplog tsuas hais li ntawd xwb ne, ces tsov tsis tom tsov. Tus es raug mob pem na, lub pob zeb loj loj tus nws raug li qhov no, lub pob zeb tuaj raug li ntawd. Sub zog nkag kiag tom khaub tus neeg no na no es raug mob xwb. Ob ruam pem toj thiab ces ntsoog kiag. Peb nyob tim hav qaib ces ib sab peb ntshai tas peb tias lawv tias yog tua pob zeb, kuv tias kuv twb nyob tau zos pem no tau 10 tawm xyoo na, tua pob zeb twb tsis nrov ib zaug no na. Peb mus faus niag muam los txog ntua ib txhiab zaum ib txhiab tsis tau zaum lawm cov neeg coob a. Tab sis mas lawv tias thaum lawv tuaj no lawv tso ib tug suv tuaj nyob ntawm no no. Tus tuag na lawv tsis muab khaub ncaws hnav los? Txawm yuav tos lawv kuab tag nom tus muab tshem mas lawv thiaj mam yuav kho khaub ncaws hnav kho lawv ua cas qhov no mas tias tus luam tuaj thau duab tas sis mas tus tshuav nom lawv tuaj thau mas lawv tuaj tshem tag muab tus neeg nqa mas lawv txiv neej lawv ua cas. Tuag kiag nram qhov peb plaub tug me nyuam yaus me me nyob sawv sawv na, cov me nyuam yaus lawv tsis ntshai lawv tseem saib ho kuv twb laus los kuv tseem ntshai tshaj kuv tseem nyob deb saib xwb lauj. Cov no ces kwv tij Hmoob sawv daws lam nyob nthe nthe qw xwb ua tsis tau dab tsi li na. Qhov ko mas tsis hais li. Cov tsev no yog cov lub lab npawj tim tawg tuaj tso ntsawj tim no xwb na, sab tas tas na. 没有。这里有10个，还没有。啊？对对。